mi keka, anti ing King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Ayni. Nobena kang San Agustin, doktor at fundador, patulunan ding bayung tau. Uli ning tanda ning Santa Cruz, karing masama kekami, ikabus mu kami, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug ku pung pusung malsinta keka, at uli na ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Ninu ing e manatiling mamuri keka, mangapapatula king pamigaganaka, pamangamanu, at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, layun kung isakwil ing sablang makauli king ganap a kapiadyan, ing e gana-ganang sala ku, manalig kung masakit. Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu tang magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Luyun-luyun ku at mayna manumbalik ku keka, Ginu kung Dios, uling mepakang na kung luluyun, makawale keka, ikit ku na't asubukan, king pasubali keka, ala nang aliwa keting yatu a malyaring paindatunan ning kaladua ku. Ani ku pu keni, o Dios ku, a sariling uli ning pangakabus, ibus ni mo kaku deyang pagdiwatan kung pasbul ning bale mi. Patawaran mu ku, paldanan mu ku king sablang sala ku, ipanabang mu kaku ing karatunan ning konsyensya, a pengaku mung ibie king palpikasalang magbitkil at mangarinayan. Keni ku kaklis nune keka, Dios ku, ibat king kalalaman ning dewakan ku, ing pamagnasa ku king sinta mu, Dios ku. Kakabas na ning pamagnasa ning pusung sugatan, a pupulaing kanang kapaldanan king keyang kau. O katutuan, o sintingan, mebinyag kapalsintan, kataulian na kasi ning pamangilala ku keka. O bigku nong aldo retang panaun a e ku ginamit king kapalsintan keka. Ing kalapastanganan ku, ing ugali kung siwal, ing baluktut kung asal, mibabo anting alun ning dayat malat kanining buntuk ku. Ninu kayang munye kaku, Dios ku, king alang anggang sinta, bara kang palsintan? Ninu kayang magkalam kaku king pamagbitkil a alang wakas, ba kung asisyan ing panaun kung sintingan? Anti man palsintan da ka, da na ka ngeni, Dios ku, at akikilala, at king salang kanakung babie mu, akikilala ku, at pikakasaman ing kanakung sarili, ampot mong aku mung bukud ing sangkan na't panibatan ning kakung kasiran. Apalsintan da ka sa, Dios ku, at e na ka ibating kapilan man. Kapilan man sa, e na ku manintun king bage kaku makarikil, kanita ika nang sariling pagdiwatan ning pusu ku. E na ku sa mie king uli ku mu, maging sangkan ning pamangawani at pamipasukal lub keka, ika sang palsintan, o Dios, a tune bie ku at pangakabus kung ganap manggaman kapilan, ya nasa. Kawalung aldo. Kaligaligayang Ibpa ming San Agustin, aldo ning doktores ning Santa Iglesia Katolika, bulan a masanting dili karing mebiasa ning yatu, matatag at matas a sipres, kalibugtan ding matapang a konpesores, masamyu at sagiwang liryo ning kalinisan at keyalan malit king sala, dutung ning mabanglung insensu, Mekasagad karing mangalalam a kabaldugan ding misteryo ning Dios, pinanari ning katahimikan a mamiyaga king Dios at karing makasalanan, lusuk king sintingan a palmerang meging ibpa ampon lilung ding e pabilang a monghes ampon birhenes nang Jesus, ipakiabut mu sa kekami ring sablang kabanalan, ing malinis a asal, ing tetagan lub, ing kislap ning matinding sinta, mabanglung insenso ning pamanalangin, ing makayamang bikas ning violeta ning pamagdili-dili, anggang e ke miyukyat ketang matas a tronang pigbilian da ring dakal ming kapatad, a nung nukasa magaring kambe mu manggaman kapilan ya nasa. Mibule tamu pu saguli. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Panalangin. Lusuk maligayang San Agustin, doktor ning Dibinong Grasya, talaingat ning kasalpantayanan, patriarkang kapalad-palaran ning e mu nanung pamilya Agustiniana, e mu ke sa paimburisan ikeng makapukpa kening karinan ning kasakitan. Mamilatan ka sa kekeng mamaus at kaklis king kekang pamanlualu. Ipaganaka mu sang miyuman karing alang lugud king Dios ing sintingan ning kabanalan mu. Paramdam mu sang pasibayu king yatung melinlang ing katning siwala mung makaparakal kaniting minuna karing misakdal king kaganapan a monghes ampon birhenes, pesisalikut at migkanlung, anting matakutin a pati-pati, karing monasteryo ning meto sikluban, e mu sa papatdan mata ing pamakitabnu mi, busal ning dakal a panganib. Tuparan mi la sang manyaman a lub ding sabla nang utus ning Dios, at utus na naman ning Santa Iglesia. Iyukyat mu kami katataulian ketang pagarian ding e mabilang mepili at matutula king alang gayangganan, ya nasa. Pamagmananu, Bapu Agustin, Doktor ning Grasya. Bapu Agustin, pinanari ning katahimikan a mamiyaga king Dios at karing tau. Bapu Agustin, maslag at maningning a aldo king kalibutan ning Doktor ning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pangadyan taya pu ing Triduo kang San Juan Bautista, Propeta at Martir. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pamanisi. Ginu ming Jesucristo, panaligan at palsintan, lakwas king sablang nanu pa man. Pakaluluan mu kami, O Ginu, karing kekaming pamikasala. Patawaran mu ing sabla ming kasalanan, a meging sangkan ning pamipainggulut keka. Ipangaku kung matibe, panikuanan kung e na ku dapat ketang pamikasala a makaibie lungkut keka. At ika naman, malugud ming patulunan, San Juan Bautista, tanggapan mu kami lalam ning pamanampun mu, at ipagkalam mu kekami ing lugud mung alang kalupa, ban agamit mi iti king panaun king pamanyuyu at pamiparangal king Dios a Ginu tamu. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O Dios a Ginu mi, dinan mu keng grasya king pamamilatan ning kaluguran ming patulunan, San Juan Bautista, king kapamilatan na, ipagkalub me ing kekang Santa Iglesia karing mumuna nang regalu ning lugud mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mumunang aldo, ing kasalpantayanan nang San Juan Bautista. I San Pablo sasabian na king ing taung makatuliran, mabibie ya king kasalpantayanan. I Juan, metung yang taung mayap at banal, at keta pang minuna, pinili na ne ning Dios, ban isadya ing dalanan ning Ginung Jesus karing pusu ding balang tau. Dapot iting pangapili na makiduang makapasubaling tetagan at kapakumbaban. Iti meyakit ngan king bie nang San Juan king ilang, mamangan durun ampon pulut panilan, megawa king buak kamelyu ing imalan a susulud na. Panalangin. O banal a San Juan Bautista, saupan mu keng apakyapusan da ka king matibe a kasalpantayanan. Pasiknangan at gisingan mu ing kekeng kapanaligan king Dios. Talakaran mi sanang mitmung katatagan iting amana ming kasalpantayanan king mitmung katapatan. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O banal nang propeta at martir ning Dios, ipanalangin mu kami at king kapilan man. Amen. Kagalayan kang San Juan Bautista. Ing pakibat tamu pu, O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Malam ming patulunan, Juan kang pemalagyuan, inula ning Isaias a propeta, Dalan ning Ginu isadya mu, ban iting Kordero magkarinan ya king yatu. O maligaya nuan kekaming patulunan king Dios ilalu. Metung kang kalam karing pengari mung banal, ketula da panyatang mu busal da, tubud kang makauna king Korderong maula. O maligaya nuan kekaming patulunan king Dios ilalu. King ilang a tuknangan mu, simpling bie ing imbut mu, durun ampon pulut panilan ilang kekang pamangan, imalan mu megawa king buak kamelyu, iti ngan mayayakit king bie mung tahimik. O maligaya nuan kekaming patulunan king Dios ilapit mu. Uliran kang propeta, tubud ning Dios banua, kababan at kabanalan king bie mayayakit, kalagman karing sandalyas na e ka karapat-dapat, sukat yang mitas ika ing mibaba. O maligaya nuan kekaming patulunan king Dios ilapit mu. Herodes, maliligalig ya karing amanu mung mayupaya, marok nang depat e mu katulan. Herodias, a pakiabayan na, mikasbu ya keka, pepatabtab na buntuk mu, milulan king bandehadu. O maligaya nuan kekaming patulunan king Dios ilapit mu. Tune ka pin banal, o Juan ming patulunan, kekaming debotos mu, ika ing pialimbawanan. Ituru mu kekami bie mung uliran, ban keta ikami man king banua magkarinan. O maligaya nuan kekaming patulunan king Dios ilapit mu. Tune dalan pepakilala mu, Kristo tune Kordero yang tukyan, kaligtasan daralan na king taung kaluguran na. O maligaya nuan kekaming patulunan king Dios ilapit mu. Ikaming kekang anak parati kang mantabe, karing panalangin mi saupan mu kami. Ituru mu keng lumapit king Dios, tupad karing kautusan na, ing sumuyung mipnung tula, ilele ing sariling nasa. O maligaya nuan kekaming patulunan king Dios ilapit mu. O maligayang Juan, karing pengari mu metung kang kalam, Zacarias ilang Isabel, king Dios ikang pekiduang. Inya naman pengari mu, king karelang ketuan, panalangin da mipakibatan. O maligaya nuan kekaming patulunan king Dios ilapit mu. Zacarias, king keyalan nang kasalpantayanan, mepipiya, e bitasang mekapaniabi, iting saserdoteng tune lagyu mu sinulat na, nuan yang mekilala. O maligaya nuan kekaming patulunan king Dios ilapit mu. Ipanalangin mu kami, o San Juan Bautista, bang sukat makinabang king pengaku ning Ginu tamung Jesucristo. Panalangin. O lubus mayupaya at malugud a Dios, king tune mung pamamalikid king ikakayap ding tau, inari mu pung depatan king Anak mung pakamalan, tanggapan ne ing binyag nang San Juan, ban maging pagmulan ne ning grasya iting binyag a kekang tinggap, ban milub kami king kekang kayarian. Ipanigapu ku pu keka king balikdan na ku ning kayapan mu, at tanggapan ing lugud ning pamalsinta at pamangilala keya, ban ikami man maging tubud mu kami antimong propeta, layun na palaganapan mi ya ing mayap mung balita karing sablang tau, antimo ing depatan nang Juan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki kambe ding karelang pamilya. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jacqueline Bautista, Jennifer Obidesi, Santiago, JC and Tony Kayanan, Cora and Peter Ocampo, Roque Gomez family, Noiding and Teresing Bautista, Romualdo Regala, Rico David, Jeffrey David, Landon Joseph Bituin, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Dana, Melody Mendoza, Eric Dutz, Manuel Epifania, Michael, Lisa, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tomondong, Annie and Kennard King, Victor and Bensi David, Juanito Jaime, John John, Jolly Javier, Santiago family, Milagros and Marilu Pangan, Marie and Merck Pajarin, Aurelia Alfonso, Emmy Limlingan, Ariel and Sheila Alfonso, Richard and Aurora Eramos, Modesta and Lisa David, Cristobal and Joan Castro, Wilson and Jam Kaling, Jillian David, Vicente and Juanita Regala, James and Margie Supin, Marvin and Cheryl Regala, Brian and Marlene Letter, Pablo and Reynalda Giao, Albina and Rudy Almario, Tess and Ferning David, Cornelia Diaz, Edward, Bel and Ethan Gosioco, Joseph and Licelso, Vicky Evangelista, Pedro and Josie Serrano, Jonathan and Edna Montoya, Sunil and Christy Chigata, Dondon and Yvette Serrano, Jet and Richelle Serrano, Peter and Eileen Serrano, Arnel and Tess Morales, Alden and Claire Columna, Bernardo Ocampo, Rosario Gasa, Corazon Marucut, Tito and Amelia Angeles, Elisa David, Clayton Gabriel Batak, Canlas family, Reyes family, Carlo Kayanan, John Garcia, Belen Mendoza, Fatima Judith Ocampo, Mon and May Tingson, Juanito and Baby Sunglao, Mel and Fe Tingson, Benedict and Ann Sahagun, Gilbert and Len Gasa, Adolfo Garcia, Alfredo Kayanan, Malonzo family, Payumo Gomez and Soriano family, Fatima Layog, Isaac family, Nelson and Lenny David, Emmy and Maribel Gabriel, Albert Sason, Rod and Rosario de la Cruz, Basyong and Jok Nirik, Loren and Marivic Sunglao, Eddie and Merly Manlutak, Menen and Fe Pekson, Remedios Reliosa, Lulu Competente, Ben and Gloria Sason, Ernesto and Paz Dabu, Clarice Serrano, Juliet Sigua, Lisa Mariano, Connie Serrano, Merly Aracilla, Tita Gosum, Anding Bitug, Annabel Daag, Nene and Kitong Gosum, Trifonio and Let Dasig, Yoli Marcelo, Ging Gasa, Linda and Bochug Angeles, Rima and Sunny Mercen, Irene Calma, Michelle Emily Calma, Lita Manarang, Clayton Batak, Eric Bitug, Frances Peraño. Para king makapasubaling kayadwanan di Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Nel, Arlene and Ferdy Noki, Orlando Culala, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Arnold and Archie Kayanan, Alfredo Jr., John Alfred Kayanan, Joseph Alan Between, Janus Richard, Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Boy and Eming Daag, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jennifer Kalilong, Nel, Arlene, Perdy Nuki, Rolando and Catherine Sebastian, Ireland Claire, Neil Joshua, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph EJ and Mary Hazel Valentino, Joseph Ethan and Emilu Giacomo, Mike and Melody Young, Marino and Nancy Mañalac, Leslie and Narciso Mañalac, Emiliana, Tarok, Clarita Mañalac, Jim and Dempsey Yamson, Carmelino and Virginia Manugid, Dave and Maricon Stewart, Marvin and Sharon Regala, Eli and Daria Hinco, Francis Salonga, Randy Sanchez, Fatima Judith Ocampo, Orlando Culala, Francisco and Juliet Yuson, Marvin Sharon, Felix Gosum, Ernesto Dabu Jr., Pasencia Dabu, Edgar Gasa, Marilu Abuda, Catherine Joy Tubig, Roniel and Leinani Bitug, Charles Garbon, Jun Carlo Joseco, Rodriguez family, Manluco family, at pamilya nang Apung Adin. Para king malagwang kapaldanan di Helen Romero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Glenn de Lamines, Aro Guanlao, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstin, Leonelo Benceslay, Georgiana Meset, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gosum, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki Alfonso, Bart Lim Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Mali, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Epipania Liangco, Ernie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Estrelita Soriano, Jerry Hinco, Jomar Limlingan, Ben and Victor Lagman, Juanito Mañalac, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Loreta Salenga, JC Drens Tayag, Neneng Bituin, Luz Culala, Micha David, Lucina Tarok, Epipania Liangco, Ernie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Melania Evangelista, Danilo Dizon, April John Kayanan, Felix Gosum, Glenda Villar, Oscar and Edwin David, Alan David, Elena David, Sahagun family, Virgilio David, Ruth Ann Hinco, Doktora Belen Gonzalez, Divine and Santi Balagtas, Ariel Hinco, Adrian Duque, Nino Parico, and Harley Layug. Para karing kapayapan da ring kaladua da ring makatuki, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Edwin, Romero, Abelardo, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Rafi, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agripina, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Ernesto, Antonio, Bonifacio, Andrea, Rogie, Rodrigo, Filomena, Mario, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Ronel, Elena, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Cora, Jerry, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, John King, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Raylene, Edon, Remedios, Jose, Telma, Apolinario, Dominga, Veronica, Domingo, Rufina, Elizabeth, Jenny, Purita, Salvador, Josephine, Teresita, Pedro, Mercedes, Rolando, Tito, Eleanor, Saji, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Loreta, Melanio, Felicidad, Medalia, Hamilcar, Rene, Angel, Amparo, Angelita, Pasencia, Shirley, Betty, Carlos, Priscila, Ronel, Elena, Reynaldo, Ernesto, Narciso, Iluminada, Ernesto, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Pablo, Herminihilda, Apolonia, Nicolas, Victoria, Herminia, Felipe, Tuning, Aria, Aro, Jose, Juliana, Monseñor Damaso Hinco, Maria, Miguel, Nikki, Hermenegilda, Jacinta, Leonora, Amelia, Fermin, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Jonel Cunanan, Felisa and Luciano Dizon, Maria Abelardo Senior, Francisco, Reynaldo, Emily, Teresa, Alfredo, Maria, Carmelino, Romeo, Berta, Long, Dominga, at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. San Agustin. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la saguli ring kekatamung kasalanan, at manyawad pakalulu king Dios a Ginu tamu, ba tang maging karapat-dapat kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing sablang katutuan manibatan keka, at bukud mung ika ing magdalang pamisan metung a pusu. Ipagkalub mu king kekang balayan ing tulang makaramdam king amanu mu king balang swala, at ing kau king kekang pangayatsu maygit king bie mismu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, king lagyu na ning Ginung Jesucristo, yuyutus mi king dumayu kayu karing mangatamad, at e bisang mibiebie agpang karing panabilin mi karela. Masalang balu yu king sukat yung pakiapusan ing depat mi. E kami mikaku nung megobra inyang atyu keken. E kami tinanggap nanuman kekayu a e mi beyaran. Aldo't bengi megobra kami, ban e ke maging pabayat kenuman kekayu. Depatan mi iti, e king ala kaming matulid manayang kasaupan kekayu, nune ban dinan da kayung mayap a alimbawa. Inyang akayabe yu ke pa ken, iti ya ing masipit ming penabilin. E ye pakanan ing ninumang e bisang magobra. Mananu na sanang ing Ginu mismu a panibatan na ning sablang kapayapan. Pagkaluban na kayung kapayapan king sablang panaun at king sablang paralan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Aku i Pablo, ing mismung sinulat kaniti. Pagmananuan da kayu ngan. Iti ya ing pipirma ku karing sablang sulat ku. Makanyan kung sinulat. Mananu na sanang manatili kekayu ngan ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, ulitan taya pu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, at mabibie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga na ning kapagalan mu, maging masaya ka at minawa ka bie pakibat. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. King pibale-bale mu, ing kekang asawa mangari ya king ubas a mabunga, at makapadurut king kekang dulang. Ding anak mu mangari lang sagiwang olibong tanaman. Makanyan kang mipala ing taung mamintu king Ginu pakibat. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu. Talakad tamu pu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang sinabi, Makalunus na kayu, ikong eskriba ampon Pariseo, hipokrita! Mengari kayu karing pantiun a pininturan maputi a masanting akakit kilwal, dapot kilub mitmu la king sablang dinat at karing butul da ring mete. Makanyan kayung mayayakit karing sablang tau. King pilalawan, balamu mo na ko anti pangayap, dapot kilub mitmu kong pamagkunwari at karokan. Makalunus na kayu, ikayung eskriba at Pariseo, hipokrita! Igagawa yu lang mangasanting a pantiun ding propeta, at palamutian yu la ring monumentu ra ding mangayap a tau. At ngayung sasabi, nung mabie kami sana kaniting panaun da ring kekaming pipumpunan, agyang nanan da kami e ke makiabe king pamakamate karing propeta. Ikayu na mismu tatanggapan yu na ngeni ing kekayung pamagsalita king anak da ko pin ding taung mekamate karing propeta. Sige, isundu yu itang pigmulan da ring pipumpunan yu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Panupaya yu pu ining milabas a aduang aldo, ala tamung live streaming. Uling mekulung la pu ring kekatamung kayanakan a mamahala king kekatamung live streaming. Ngeni atin tanang live streaming, nining atyu karin? Okay, e da ka ya kilala, makamaskara ka. Pero mikamisa ta rin pa pu anggang Lunis ampon yang Martis, at tuloy-tuloy ing novena tamu. Mipatung-patung no pu reng novena tamu, novenang San Agustin, novenang San Juan Bautista kanyan, novena ning Virgen ning Korea, novena ning San Juan ne pu, San Nicolas, kaybat novena ning Virgen de los Remedios, kaybat novena na ning mipatung-patung no pu, e ku no balu. Metung pasalamatan ku kanining lockdown, e ko ngan pagmisa dening baryu. Metung mu ing misa keti pisamban. Ita pu ing konsuelu ku. At maski ing pangaku kung pagmisa ko reng magfiestang baryu, panupaya yu pu, keng sitwasyun ta ngeni, delikadu. Baka keni ra na rin pu kilub pisamban ing misa ding fiesta da ring kekatamung patulunan. Unless na pu biglang magmilagru at mawala na ing COVID keti kekatamu, kagising tamu. Okay. So, patuloy ta pung mimingat, e sasanting ing sitwasyun, gagrabe pa. Mas dakal la pu ring miyeyawang COVID. Okay. Munta ta pa mu pu keng Ebanghelyo. Makananu yung arapan ding taung e yu kasundu, ding taung e yu kapad, ding taung e yu asikmura, ding taung e yu atanggap? Mekad akakit mu pa, mibubua na ka. Akakit mu pa, lilisyan na kang dalan. So, makananu mung arapan deng taung e mu buri, e mu kaugali, or kontra pelu keka? Ini pu ing problema na ning Ginu. Kaya arapan na la rening taung e na kasundu. Balu nang magsalita la laban kaya. Balu nang planu deng paten. Balu nang isipanan deng matsura at babalakan deng matsura ing gawan da kaya. So, nang gewa na ning Ginu? Keni pung ebanghelyu, daramdaman taya ing Ginung sasabianan na la. Bali pu, mali ya ing translation, "Makalunus na kayu." Makanyan me waring panagkasan ing taung kamuan mu, "Makalunus na ka," ali pu. Palage ku pu, e ya makanyan tonu ing Ginu, anyang sabianan no rening Pariseo ampong eskriba. Palage ku, ing ginamit nang amanu, "Makarine na kayu. Makanyan ko ugali." Kulang na mu pu siguru, sumpa na la. Kulang na mu, panagkasan na la. Pusaysayung Pariseo ampong eskriba. Dipa ne ko ning mayap. Ita makanyan. Palage ku pu, ita ing mas akmang translation, ing ginamit na ning Ginu para karening taung e na buri, para karening taung amanuan nang ausan nang hipokrita. Ita mung diniretsuan na la, hipokrita. Ay, e ne sabian itang, e ne sabian mayumu ning Ginu, "Oy, hipokrita ka." Ali, e pu makanyan. Palage ku, penyabianan na la. Kulang na mu panagkasan na la. Hipokrita, plastik, alang marine, lamaran, ngana siguru karela. E ko tututu keng pangawan yu. Anyway, mibalik ta pu ketang original kutang ku. Makananu ta lang arapan, pakiutusan deng taung e ta kasundu? Reng taung kamuan tamu. Reng taung nung nukarin atin tang hinanakit. Ay, ita ngan pu atin tang makanini. E nalilingad, pati na aku. Atin kung taung makanyan. So, nang gawan, nang gawan? Ing Ginu, simple mu ing akakit nang gewa na, ba nung arapan dening taung e na kasundu. Mumunang dili, e ya mekilupa karela. e ya mikiapus karela. E ya meging hipokrita kalupa da rening hipokritang palmuran na. E ya anggang katiting mu. Nung sibianan na lang hipokrita, magkunwari, ila ala lang asabing makanyan king Ginu, ikit da malinis ya, tututu ya, tapat ya king pangawa na, tutu ya king gagawa na. So, anggang ditak mu, ala lang ayatu king Ginu. Itamu, pota sasabianan me ing kapatad mung mayabang ya, balamu ninu ya. Pero e mu balu, ika man mas mayabang ka kesa kaya. Pota sasabianan mu ring tau, kasaman ko ring drug addicts. Pero ring taung makalele keka, drug addicts la ngan. Pota panyabian mung, "I hate corruption." Basta't menakit kung katiting a corruption, lako ku la. Pero reng magobra lalam mu, e gana-gana balu da, corrupt la pa kareng mas corrupt pa. Potang atin tang isipanan, sasabianan na mali, dapat mumuna me pang lalon ing sarili mu. Pota sasabianan meng matapobre ing metung a tau, ika pala, bastus ka pamiutus kareng mas mababa keka. Pota sasabianan meng matas a puluk ing metung a tau, ika pala, matas kang dili takla karing e gana-gana. Ining paralan na ning Ginu, masikan ya lub sabianan na la, uling balu na, ya, e ya makanyan. Kadua pu, anggang penyabian ya no ring eskriba ampong Pariseo, e ne pu ser ing pasbul karela. Patuloy nong kukumbiran, patuloy nong luluguran, patuloy nong tuturuanan, patuloy nong agkat lumapit kaya. At ya man e ya tinuknang, makiluklukan ya karela, makipagsalita ya karela, makipagkwentuhan ya karela, lalapitan na la andat ating okasyon. Ita mu siguru saratan na ing pasbul, bala no king bie ra. Ay, ala na kung pakialam karela manibat ngeni. Ali king Ginu, likuan neng makabuklat ing pusu na, uling bandang tauli, atin ya pa rin lugud para karing e gana-gana. Uling balu na ning lugud ing makapagbayu king tau, ali itang panyabianan ne, ali itang sermonan ne, ali itang paglatyan ne, ali itang palmuran ne. Bandang tauli ing makapagbayu king tau, itang luguran me at pakit kang lunus kaya. Ini ing paralan na ning Ginu. Anggang ngeni magkasakit tamu. Anggang ngeni mikailangan tamu. Angga tamu mu keng panagkasan na retang kamuan tamu, angga tamu mung sasaraling pasbul ta karela. Pero sana pu akit tamu ing mamuklat pasbul, mamie dalan para karing e gana-gana. Pati na itamu sarili tamu matas ampong mapagmayabang. Wa pin ing lugud ampong lunus kalupa na ning Ginu. Amen. Tahimik tala pu ngening panalangin deng sabla tamung intention, pati na pu ring intention da ring tutuki king kekatamung live streaming, pati na pu retang dakal a lagyu mebasa nandin. Mitmung kababan, katapatan, mitmung lugud, mitmung lunus. Panalangin tala, lalung-lalu na ring taung e tamu atanggap, ring taung e makaimalapit kekatamu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring intention da ri John Olalia, ing kaladua nang Seferino, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Rosa Masyun, Luisa Salamat, Maria Cristina David, Cecilia Palo, Adheley Gaza, Renzi Gabayeron, Rainer Garcia, Ryan David, ampo i Vincent Mejia. Tahimik tala pung ipanalangin king Dios. O Dios a Ginu mi, turuanan mu kami king kekang tapang na ating lugud ampong lunus. Turuanan mu kami keng mabagsik mung amanu na duduang ing gamat para tanggapan la ring aliwa. Turuanan mu kami king kekang lunus at ganaka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming mapamakalulu, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo, gewa na keng kekang balayan. King lugud mu, pagkaluban mu ke sanang kapayapan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Panalangin pu karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka, dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Manalangin ta pu. Para pu karing kabaryu tamung masakit, para karing familia da ring mituran coronavirus, para pu ing buung parokya tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding mabilug yung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. San Agustin, San Agustin, ipanalangin mu kami, maging tapat kami, Ginu. San Agustin, San Agustin, maging tapat kami king Dios. San Agustin, San Agustin, bie mu pe makasalanan, Indu mu inawit na, king Ginu magbalik ka iti pagkalub na. San Agustin, San Agustin, ipanalangin mu kami, maging tapat kami king Dios. San Agustin, San Agustin, maging tapat kami king Dios. San Agustin, San Agustin, San Agustin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.